Исследовательскай үлэ бар. Внешний образ персонаж бар, хаартыската бар. Ол хаартыскаҕа холобура хайдах майгыныахан хөбүй диэн оннук тутта сылдьар эбит. Тоҕо оннук туттуон хөбүй? Баҕар тииһиттэн кыбыстара бу. Туттар привычкаларын аалбыта буолуо. Эбэтэр наар ыллыырыгар маннык ыллыыр эбит. Гитаралаах туран. Тоҕо маннык ыллыырый? Талахтаах ыллыы үөрэн аалбыт кини. Талаҕын буруота муннутугар киирбэтин диэн. Холобура инник курдук исследовательскай үлэ барар. Буолуон сөп диэн оттон. Оннук хайааҥҥын бэҕэр ол привычкаларын киллэртээн бараҕын. Онно дьулуур эмиэ миэхэ биир ый баарыгар бэриллибитэ. Уже эмиэ ол исследовательский үлэм бардаҕа дии. Ачыгы кэтэн баран Вымышленный персонаж биографията бар бу оҕо сааһа. Били отчима быһаары мирэр де. Ол раз ийэтэ эмиэ оҕо ыртаана ох буолар. Два детская травмалаах. Ол тем более көрөн турдааны уга быдьанара отчима. Кэлэҕэй буолан эбэбит диэн. Валентин Макаровка тиэммин этэбин бу. Кэлэҕэй оҥоробут дии. Оны толкуйдаан э хайда эрэ дии. Боробулаан көрөр диэти. Оны снято диэти короче. Оны тиэммин ыйыттым. Кэлэҕэдиири нормально диэти. Кэлэҕэдээтиҥ что ли? Өссө көрө-көрө хопаҥ эрэ. Көрдө онно. Э, шү, кэлэҕэй буолар эбит. Оны кэлэҕэй буолаа.